أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Inya tukang cabuti pang. Jadi imbah sudah habis nang lain dicabutinya, lalu inya bacabut sorangan. Jadi kisahnya jar, limbah sudah malakal maut tu mencabut inya jua, pak dicabutnya maka mencabut sorangan kan, model kita jua mencabut kasuban awak sorang jua kan, tunggal dikitan kala. Ha, kita takana kasuban, lalu kita sorang cabut tunggal dikitan kala, begamat banar. Amun dokter nang mencabut, kada nyawa, os, anu, sakit kita jua. Ada ini kita sorang mencabut, jadi malakal maut mencabut sorangan begamat. Uma takutiak maka mau ujar malakal maut, tahu kaina sakit, urang kada handak mencabut urang. Ham, sakit lah. Sakit. Tahu kita, iya, urang berdoa, "اللهم هون علينا في سكرات الموت." Nah, minta supaya dibari enteng, jangan sakit. Tapi gawian pang pulang lamunnya pina iya pang, bahasa lawan bini, lawan anak, lawan jiran, lawan kakawalan di sakolahan, lawan di pasar, kakawalan di pasar, di padang, di kabun, macam-macam. Apa gaulan kita tuh bilanya banyak dosa, ya am sudah tak. Maka handak nang doa pina اللهم هون, tapi am gawian pina membaratinya mau pang, udah cocok. فإنهم يموتون بعد namanya. Anu, وآخر من يموت ملك الموت. كذا قال الزرقاوي. وقيل, ada nang mengata, إن حملة العرش لا يموتون. Nang lapan ikung nang maangkat aras itu kada mati lalu jar. Kada mati. Kenapa? لأنهم خلقوا للبقاء, karena mereka dijadikan Tuhan untuk kekal. Menerima mau, menerima mati mau, tapi mun Tuhan menghendaki. Tapi Tuhan kada menghendakinya mati, lalu kada mati. Nang delapan nih, nang memegang aras, menjunjung aras. Itu ada kaul kalah. Tapi قيل kata ke, ha? Dhaif kalah. Ya. فمن كان فاسقا, nah ini manusia nang banyak tadi, jin nang banyak tadi, ada nang fasik kalo. Mun nang baiman sudah ada jua nang baiman, ada jua nang munafik, ada nang fasik. Pertama dulu, jin dan manusia nang fasik. Apa arti fasik? أي خارجا عن أمر الله. Keluar dari perintah Allah. Itu ngarannya fasik. Kalau disebut urang tu fasik, jar, artinya keluar dari perintah Allah. Sah lah jadi saksi? Nah, menikahakan urang pang? Kada jua. Ini mestinya urang napa? Mesti urang napa? Kada fasik. Nah, urang fasik tu keluar daripada perintah Allah. Nang kaya apa? بارتكاب كبيرة, memperbuat dosa besar, أو إصرار على صغيرة, atawa nyanyat menggawi dosa kecil. Ya, fasik ngarannya nitu. Jadi kada usah jadi saksi nikah. Fasik, kada mau bertobat. ولم تغلب طاعته على معصيته, dan ibadat pulang nangnya kada menang atas maksiat, artinya terbanyak napa? Terbanyak maksiatnya minta. Nah, urang fasik ini لم يبق في النار بعد الحساب. Kahada kakal ia di dalam neraka sesudah dihisab. Inya fasik banar aja, imannya masih ada kada? Adakah imannya kita? Masih ada imannya. Cuma dosanya banyak daripada ibadatnya. Nah, urang ini kada kakal dalam neraka. Artinya diangkat jua kena. أي بعد فراغ مقدار ذنبه, sesudah tuntung kadar dosanya. لأن ذلك لا يخرجه عن الإيمان. Karena fasik itu kada mengaluarakan daripada dirinya akan iman. Paham lah? Hanya masih baiman. إلا, kecuali إذا اعتقد حل المعصية. Lamun inya memadahakan maksiat itu maka am halal, itu maka am murtad. Ha? Maksiat itu dipadahakannya halal, ya am sudah. سواء كانت كبيرة أو صغيرة، لأن الإيمان عند الأشاعرة ومحققي الماتريدية تصديق بالقلب فقط. Karena iman itu lawan Abul Hasan Asy'ari, dan artinya urang nang banar daripada Abu Mansur Maturidi, itu iman tadi تصديق بالقلب فقط. Membenarakan dengan hati aja. Mun hatinya membenarakan, walau gawinya tadi kaya itu, masih ada imannya. Pahamlah? وأما الإقرار, adapun mengucapakan dengan lidah, من القادر, urang nang kawa, فهو شرط لإيجاد الأحكام الدنيوية, itu syarat bagi memperlakukan hukum-hukum di dunia aja, pahamlah? Lah urang kawa, saatnya mengucap syahadat kalimah lawan muntungnya, tah. Kalau hukum-hukum di dunia kan berjalan kalau tah. Nah, itu. Allati min jumlati wujubil i'tiqadi annahum ghairu mukhalladin finnar, yaitu wajib mengiktikadkan bahwa mereka itu kada kekal di dalam neraka. Wa idza kana al-iman wa tasdiqa, lamun iman maknanya tasdik banar aja, lazima alla yakhrujal abdu an ittisaf bihi illa bima yunafihi. Lazimlah bahwasanya kada keluar si hamba daripada bersifat iman, kecuali dengan gawian nang membabak atau menafikan iman itu minal kufri, ya kan? Yaitu wa huwa adamu tasdik bima ulima daruratan Nabi sallallahu alaihi wasallam bihi, yaitu kada membenarkan dengan sesuatu yang diketahui ia darurat, artinya kada bahajat kepada akal, oleh datangnya Nabi dengan dia, awil imtina' min syarti, atau tercegah daripada syaratnya, ya. Wa kama anna usata minal mu'minina la khuluda lahum finnar kadzalika syafa'atu la tasihu lil kuffar. Sabagaimana urang nang maksiat daripada urang nang baiman kada kakal dalam neraka, seperti demikianlah syafaat-syafaat itu kada sampai kepada urang kafir karena inya kada berhak. Nah, ini, mengerti lah? Ha? Nang dapat syafaat itu kan urang baiman. Kalau urang kafir kada dapat syafaat. Qala ta'ala, "Fama tanfa'uhum syafa'atus syafi'in." Ujar Tuhan, maka tiada berguna akan mereka itu urang kafir syafaat urang nang memberi syafaat. Biar banyak bisi guru, biar banyak bisi nabi, ha? Kada kawa membantu jua memberi syafaat karena kafir. Lamun urangnya beriman, berdosa, nah, syafaat kena ada tak? Ada kena syafaatnya. Ada kalau itu kan? Al-alim yasfa'u li aqaribihi. Urang alim memberi syafaat lawan kerabatnya aja. Kerabatnya nang beriman jua, nang kafir kada. Al-alim yasfa'u li talamizatihi, ada jua kalau itu. Urang alim memberi syafaat lawan segala muridnya aja. Itu kalau, nah, itu lamunnya beriman jua. Ha? Itu al-alim yasfa'u li jiranihi, urang alim yang beri syafaat lawan jirannya. Nah, itu nang jiran nang beriman jua, ya kan? Itu semuanya anta. Lamun kafir tadi, fama tanfa'uhum syafa'atus syafi'in. Walir rusuli, dan bagi segala rasul termasuk nabi kita, itu syafa'atun ghairu mahsuratin. Syafaat nang kada dihinggakan di kita banyak luas. Nah, ini. A'zamuha, nang paling gonol daripada segala syafaat itu, yaitu asy-syafa'atul lati raddahar rusul. Ialah syafaat yang menolak akan dia seluruh rasul, yaitu nabi kita aja nang apa. Ada kalau jar datang ke Nabi Adam, jar Nabi Adam kada kawa, datang ke Nabi Ibrahim kada kawa, datang ke Nabi Nuh, Nabi Musa kada kawa, Nabi Isa kada kawa, mintu kalo. Nah, datang ke Nabi kita, ujar Nabi, ana laha, ini memang tugas unda. Nah, ini syafaat nang panggonolnya ini. Namun iya ngaran syafaatul uzma. Syafaat nang panggonolnya nang ini. Nah, siapa ampunnya? Rasulullah. Nah, wa hiya asy-syafa'atu li inqadzil khalqi min khaufin syadidin wa min faza'in. Yaitulah memberi syafaat untuk melepaskan makhluk daripada takut yang bersangatan, wa min faza'in, dan gentar. Wa luqibat hadhihi syafa'atu bil uzma, dan digelar syafaat ini dengan al-uzma. Ya, syafaatul uzma tadi. Likauniha, karenanya syafaat ini ta'ummul khalqa, meratakan seluruh makhluk dapat. Ya, kada nang ini makhluk tetap bapanas, kada dibuka dulu mahkamah. Lantaran nang ini lalu mahkamah pengadilan Tuhan dibuka. Nah, nang ampunnya cuma Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini syafaatul uzma. Nabi nang lain kada bisi, Nabi kita aja ini. Allahumma shalli wa sallim alaihi. Apa lagi? Ajma'a tanyaan. Ajma'a itu jadi taukid kah? Iya kah? Jadi wabil maqamil mahmud, kemana atapnya wabil? Kepada bil uzma tadi. Jadi luqibat hadhihi syafa'atu bil uzma wabil maqamil mahmud, dan digelar lagi dengan maqamil mahmud. Ada kalau kita lagi dengan ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilata wal syarafa wal maqamal mahmud. Ada kala maqam mahmud ini ya kah? Maqaman mahmuda atawa al-uzma ngarannya tah. Aidan likaunihi, karena bahwasanya yahmaduhu, memuji akan Nabi sallallahu alaihi wasallam, fiha, di dalam itu syafaat, al-awwalun wal akhirun, umat bahari dan umat kemudian memuji lawan Nabi. Terima kasih ya kah? Ya kah, kada sidin kada kawa ini. Lalu nang Tsumma asy-syafa'atu fi idkhali qaumin al-jannata bighairi hisab. Kemudian Nabi kita memberi bantuan memasukakan satu golongan ke dalam surga kada bahisab. Ada nang dikepalai Abu Bakar Siddiq. Ini syafaat siapa ini? Syafaat nah Nabi. Syafaat artinya ada karena di antaranya orang itu nang masuk surga kada bahisab karena syafaat siapa? Rasulullah. Rasulullah pilih kada hidup. Pilih kada. Nah, oleh sebab itu orang bahari lalu maamalakan dengan kuat musyahadah Nur Muhammad, lalu maamalakan salawat pulang, ya kah? Salawat ummi, gaya itu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabika wa habibika rasulika nabil ummi wa ala alihi wa barik wa sallim 1000. Itu salawat ummi 1000 saban hari semalaman. Nah, itu untuk supaya dapat syafaat Rasulullah nang ini. Itu amalannya tadi, hatinya kada jarang hatinya lupa lawan nur Nabi itu tadi. Nah, nang misra pada seluruh alam semesta, nah itu ngarannya apa, jalan tarik itu tadi, salawat pulang. Sudahnya sunat-sunat Nabi yang lain tadi gawi jua pang lah sunat-sunat Nabi yang lain teh. Nah, itu maharapakan tadi syafaat ini masuk surga kada bahisab. Apalagi summa apa lagi nih? Anu, wa hadhihi min khasaisi, ini adalah khusus Nabi kita aja sallallahu alaihi wasallam. Kallati qablaha, seperti nang dahulu tadi. Kalau nang dahulu tadi maqamul mahmud lawan syafaat uzma Nabi kita aja. Kalau demikian jua nang memasukakan ke dalam surga orang kada berhisab pun Nabi kita aja. Artinya Nabi nang lain kada diberi Tuhan. Nah, ini besarnya Nabi kita. Nah, besarnya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Ya kan? Nah, iya, kalau kita takatuju baca salawat, di antaranya baca salawat itu kan dalail salawat. Kalau cuma dibukuakan banar ya, dalail itu dibuat, disusun, dingarani dalail, isinya salawat, termasuk di ayat nang sallu alaihi wa sallimu taslima jua. Ya, tak ada aja nang mamadahakan bid'ah. Urang baca salawat dipadahakan bid'ah, lamun itu sallu alaihi wa sallimu taslima itu bid'ah. Quran itu, ya, berat, nah, sudah urusan itu berat, tak. Nah, berat sudah orang nang kada alim, kada alim, berat. Demikian jua membaca maulud, salawat jua kalau situ. Maulud Nabi itu kalau artinya riwayat kelahiran Nabi. Mun urang kada katuju lawan riwayat kelahiran Nabi, berarti kada katuju lawan Nabi yang diriwayatakan. Ha? Nah, ini. Lalu kita nih membaca itu tadi, mengharap-harap mudahan dapat syafaat sidin. Nah, ini supaya tetap terus menerus kita, ya kah? Walaupun ada angin maangin macam-macam, kada usah kita umpat, ya kalau turut aja sudah urang nang bakakaramat tah. Nah, itu. Wa hadhihi min khasaihi sallallahu alaihi wasallam kallati qablaha. Tsumma asy-syafa'atu fi man istahaqqu dukhulan nar falam yadkhuluha. Kemudian syafaat pada urang nang mustahak masuk neraka lalu kada masuk. Nah, artinya urang ini aturannya masuk neraka. Lantaran ada syafaat lalu kada masuk. Nyaman kalo? Aturannya masuk ke dalam neraka. Lantaran ada nang memberi syafaat lalu kada jadi masuk. Misalnya aja murid, mestinya masuk neraka murid nih. Gurunya datang beri syafaat. Kada jadi masuk, kada jadi lalu, kada jadi. Nah, ini syafaat nang asalnya masuk neraka lalu kada jadi. Nah, siapa ampunnya ini? Hadang dulu, falam yadkhuluha. Tsumma syafa'atu fi ziyadati darajati fil jannah. Kemudian syafaat pada menambahkan derajat di surga. Asalnya derajatnya inggan sekian. Lalu lantaran ada yang membantu, lalu dinaikakan. Ngerti lah? Nang alhaqna bihim dzurriyyatahum tah. Masuklah. Nah, itu. Nah, tsumma syafa'atu, ada kalimat alhaqna bihim. Begitu. Tsumma syafa'atu fi qaumin minas sulaha. Syafaat pulang pada kaum-kaum nang saleh. Nah, pernah ini orang saleh ini. Orang saleh ini dibari pulang syafaat. Kenapa jadi dapat syafaat pulang orang saleh ini? Liyatajawaza anhum fi taqsirihim fi ta'at. Karena orang saleh ini ada jua ketataksiran beribadat, tataksir, dibari syafaat jua ketaksirannya ini. Paham lah kan tah? Nah, ini ringkasnya lamun banyak bisi kawan nang bagus, lamun dibandingakan, tapi banding aja lah. Lamun banyak bisi kawan nang sugih pemurah, kita nih banyak bisi kawan nang sugih nang pemurah, napa nang sikung membantu, sikung membantu napa? Itu misal banar aja, bukan artinya anu, misal. Kaya itu di akhirat kan mun banyak bisi orang nang saleh-saleh itu kepatuhan kita ini menemui napa? Aktsiru minal ikhwan fa inna likulli mu'minin syafa'ah, jar Rasulullah, atau kama qala. Itu yang penting, ya kan? Nah, walau urang yang sudah mati, kita kada sempat ketemu nih, model sahabat Nabi, kita kirimi dengan doa arwah itu nah. Itu kan tahadau tahabbu, lah bahadiahan, lalu bakakasihan. Dan ahli baqi, sekalian Mu'alla, Subaikah, macam-macam kan, sekalian Imam Ghazali, sekalian Imam Bukhari, macam-macam itu kan kita kada sezaman. Tapi ini ada hubungan kita mengharap syafaat sidin. Ngerti lah, Kak? Mun urang paham tak kalinya nang, ha? Gitu. Banyak di sini, Pak, nang kita menua. Oh, ujar urang bahari nang, Kak. Inya jar untungnya mati karena kalau jadi untung, dekeng banyak jar. Nah, dekeng. Ha? Nah, apalagi dirinya sudah nahap jua, salih jua, kakawalannya banyak nang salih jua keturun. Napa banyak dekengnya, ya kah? Banyak dekeng itu harapan. Ngerti? Paha? Harapan, itu harapan. Nah, dia kajawab, la nuti taqsim syafaat, tsumma syafa'atu bi ikhraji man udkhilan nara minal muwahhidin. Kemudian syafaat mengeluarkan orang yang sudah masuk neraka daripada orang yang ahli tauhid. Akhirnya orang tu beriman masuk neraka, lalu ada yang membantu dikeluarakan dari neraka. Ada jua nih, Kak. Nah, siapa ampunnya? Wa hadhihi syafaat ini la takhtassu bihi sallallahu alaihi wasallam, kada Nabi aja pang kada. Bal yusyarikuhu fiha al-anbiya wal malaika wal mu'minun. Tetapi seluruh nabi yang lain pun ada jua diberi Tuhan itu. Malaikat pun diberi jua. Dan orang beriman biasa pun bisa jua, ya kan? Yang menjaga tadi, kepatuhan-kepatuhan kita ya, bisa jua kan ini bantu. Nah, soalnya pang, bantu aja kan pang, nang sugih pada seorang lah. Nang membantu kan tentu nang sugih pada seorang. Artinya orangnya tah soleh, baibadat. Seorang ini bakal dalam inya baibadat tidak pengolah, bisa kan kita dibantunya. Sebab ini bukan khusus nabi aja, nabi nang lain pun bisa jua. Mulai nang mana tadi, Mang? Mulai nang mestinya masuk neraka lalu kada, ya kah? Sampai kepada yang sudah masuk neraka takaluar, takaluar. Nah, luas rahmat Allah Ta'ala. Luas, ya kah? Nah, ini nang jadi kita kan, bah mendengar bunyi ada orang soleh, itu selalu kepingin hati kita, ya kah? Kepingin hati suka artinya apa? Apalagi terdapat pulang lalu napa, lalu menghormat, lalu minta doa sidin, ya kalau lah, ya kalau lalu artinya lawan sidin itu jadi rasa dangsanak itu aja, rasa kula itu aja, ya kah? Ini supaya artinya sampai ada nang taucap saya kakak wajah aku sakubur loh misalnya. Itu kalau hati nih artinya paham lah. Ada nang kada taucap lalu nang tapi di hatinya banyu mata jero-jero gugur daripada mengharapnya. Tahan kalau itu tadi. Sebabnya memang ada tulisannya. Artinya orang itu memberi syafaat, kena orang beriman memberi syafaat lawan kawan-kawannya itu tadi. Ini tulisannya wal mukminin ya lah. Nah itu, anu ujar Nabi napa, "Aktsiru minal ikhwan fa inna likulli mu'minin syafa'ah," au kama qala. Dan membantu sikung-sikung membantu. Guruku namanya Syekh. Siapa tadi? Siapa tadi? Nah, Syekh Sayyid Yasin. Nah, itu. Nang ditulis sidin aja, guru sidin nang guru sidin aja nang ditulis sidin 350. Guru aja hanya. Balum nang kada tertulis lagi, nang tertulisnya aja. Han. Di antaranya. Lalu sidin itu mengambil ilmu, di antaranya guru nang 350 itu Habib Ali bin Ali Al-Habsyi. Habib Ali bin Ali Al-Habsyi Al-Madani, orang Madinah. Lain yang Habib Ali bin Maulid ini lain. Itu guru oleh guruku Sayyid Muhammad. Nah, Sayyid Muhammad Yasin. Maambil lawan Sayyid Ali bin Ali Habsyi. Nah, Ali bin Ali Habsyi ini maambil lawan Syekh Nawawi Sumbar Bantan. Iya, nang mengarang kitab yang kita baca ini. Ha? Nang ngaran nih. Jadi ngarannya nasab ilmu Nawawi Bantan melahirakan Sayyid Ali tadi. Anak Habib Ali ini nasab ilmu. Ya kah? Nang akhlak Nabi dzurriyyatahum jua nih. Lalu Sayyid Ali ini manukan Sayyid Yasin tadi. Ya, mereka, mereka. Jadi Sayyid Yasin ini cucu kalau oleh Nawawi Bantan ngarannya. Lalu nasab ilmu. Ini nasab ilmunya lah. Lalu Nawawi Bantan tu maambil daripada Jaddina Syekh Muhammad Arsyad Kalampayan. Minta. Jadi turunnya minta lah. Kalampayan, lalu Nawawi Bantan, lalu Ali Habsyi, lalu Syekh Yasin, lalu itu nasab ilmunya. Lalu ini berapa? Alhaqna bihim dzurriyyatahum, nah, syafaat ini diharap. Diharap kena. Nah, ini sudah kawan terkuriak dalam neraka kena, insya Allah ini datangan, insya Allah diharap. Nah, urang maharap tu kan bahati-hati jua pang sambil kada nang pina nang gawi kan, gawi kan kelihatan jua kalu gawi teh kan nang pina cara urang pina bah anu banar pang kada jua kalu. Kada jua, sambil jua bahati-hati kah. Nah, itu kan, nah, ini itu kan itu raitannya, nah. Ngarannya silsilah ini, itu raitan namanya. Nah. Amunnya ini mah kaya raitan, itu kaya rantai kah? Pabila bagarak nang di sininya, nah, nang di sininya. Orang kerja tadi di pang, tapi lah, pamannya. Nah, itu. Syekh Muhammad Arsyad Kalampai ini maambil lawan Syekh, an Syekhihi Muhammad bin Abdul Karim As-Samman, nang Al-Madad ya Samman ya dah. Harapan pang lah, hanya harapan. Urang bagawi jua pun mun maharap aja, bah, aja urang sugih, mun maharap barian bajunya, oh, ya kan bagawi, bah, sakitnya nyawa, nyawa bageteng. Ya kan? Bageteng ngarannya. Ini urang bagawi jua, tapi maharap pulang bantuan, oh, urang minta, saka kuasa urang bagawi, maharap pulang. Asal luas aja pang harapannya. Summa as-syafa'atu fi takhfifil adzab liman istahaqqal khulda finnar. Kamudian syafaat kada maentengakan siksa urang nang kakal dalam neraka. Ini nanya urang dalam neraka kakal sudah, kadada harapan kaluar, tapi masih ada syafaat lagi untuk enteng. Enteng. Ada siksaan enteng, walau dalam neraka tapi enteng. Di antara enteng kada merasa sakit. Di dalam neraka tapi kada merasa sakit, kan enteng kalo. Siapa ada aja nang syafaat ini? Siapa nang bari syafaat ini? Coba lihat. Fi ba'di awqatin, pada sebahagian waktu, ka Abi Thalib. Nah, ini menurut kaul nang Abi Thalib masuk neraka. Nabi kita napa memberi syafaat untuk meentengakan napanya. Nah, kalau dalam kitab Bukhari ini kalau jar, inggan napa, buku lah, buku lali aja, tapi utak manggurak. Apalagi sabukuan awak lalu. Ha? Namun kita misalnya, naudzubillah, sabukuan awak tacabur, nang kaya apa ini, tagal kaya ini buku lali aja manggurak utak. Nah, ya, mudah-mudahan syafaat aja tadi. Nah, Imam Ghazali mudahan kena memberi syafaat. Nah, Imam Ibnu Athaillah yang mengarang Hikam sudah tuntung kitab memberi syafaat. Nah, Syekh Ahmad bin Ajibah sarah Hikam yang sudah kita tuntung dia mudahan beri syafaat. Syekh Nawawi Banten mudahan beri syafaat. Mufassir Jalaluddin Sayuti jadi Mahalli yang sudah tamat tafsirnya mudahan. Imam Bukhari mudahan pulang, yang macam-macam lain-lain pulang lah. Mudahan beri syafaat. Haja situ karena kita maharap-harap lawan ahli silsilah, ahli sanadina, ila Rasulillah, ila Jibril, ila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berapa sanad kita yang disampaikan oleh guru kita, dari tarik guru ini, Syed Amin, daripada Syed Anu ini, macam-macam guru kita, macam-macam. Mudahan ini semuanya kena menjadikan syafaat bagi kita. Harapan. Ini ada pang syafaat tadi. Nah, itu. Tapi putingnya, nih, gugur sarapangnya nang syafaat dapat tadi, ngapa tadi? Urang baiman munnya kafir, iya, nang kada takutan mana musaan busia mati su'ul khatimah, munnya su'ul khatimah luput, syafaatnya itu luput lalu, biar banyak di sini kakak tadi kada kawanya, la tasilu, kada sampai. Nah, habis apa lagi jar? Summa syafa'atu fi atfal musyrikin yadkhulul jannah. Kemudian syafaat pada kananakan-kananakan urang kafir, anak urang kafir nang baluman balik. Urang kafir nang bisi anak balum balik, mati. Ini dibari syafaat jua supaya mereka masuk surga. Sabab inya kan balum baiman kalu tah. Mun abahnya umanya kafir, inya baluman baiman, balum balik mati. Ini masuk di mana urang ini jua? Masuk surga jua dengan syafaat. Nah, itu. Apalagi, summa syafa'atu sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini khusus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikam tadi sudah mendengar kalau urang alim mambari syafaat lawan jirannya. Urang alim aja kalau hanyar. Lamun Nabi Muhammad di mana sidin, Bang? Di Madinah. Sedangkan urang alim dia memberi syafaat lawan jiran, apalagi Nabi memberi syafaat lawan urang di Madinah. Jadi untung urang nang mati di mana? Nang mati di Madinah. Nah, itu. Kawal kita ada kalau haji nih. Nang tulak haji sama-sama. Mati di mana? Di Madinah. Jelas surga sudah. Apalagi sudah tuntung bahaji. Man mata ba'dal haji, mata wa huwa syahid. Ya kah? Ada kalau semalam. Urang mati tapi sudah haji, matinya mati syahid nih sana. Ya. Mun mati di Madinah dapat syafaat Nabi, ini nang bacaannya. Nah, liman mata bil Madinah, bagi urang nang mati di negeri Madinah. Tapi urang baiman jua lah. Mun urang kafir mati di Madinah, biar mati di dalam masjid. Ini urang baiman mati di Madinah. Tapi kita semalam unggannya berdoa mudahan bulik aja jar. Nak bulik jua. Nak bulik jua. Allah, waliman sabara ala la'waiha, dan bagi urang nang sabar atas, artinya kesusahan di Madinah. Kalau misalnya tinggal di Madinah lalu kesusahan, sabar, unda kada handak meninggalakan kota Madinah, biar aja unda hidup susah. Nah, dapat syafaat Rasulullah jua nita. Waliman zarahu sallallahu alaihi wasallam ba'da mauti, alhamdulillah, lakal hamdu ya Rahman, lakal hamdu ya Rahim, walakas syukru ya Allah. Dan wajib syafaat Nabi bagi urang nang pernah ziarah ke makamnya. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kita ziarah ke makam Rasulullah marrat, beberapa kali, lamun tulaknya dua kali, tapi ka kuburnya lancak. Kadang-kadang kita lima kali sehari ziarah sebelum sembahyang, kadang-kadang kita ziarah limbah sembahyang, kadang-kadang tengah malam. Alhamdulillah, ini wajib dapat syafaat Nabi. Selamat menukar diri daripada neraka dengan syafaat Nabi dengan harga 3.200.000 lebih sedikit ribunya. Bagi urang nang kawa untung. Iya kah? Pinanya larang padahal isinya murah aja. Nah. Inya nah waliman zara, zarahu sallallahu alaihi wasallam ba'da mautih. Urang nang ziarah ka kubur Nabi sasudah Nabi wafat. Sasudah Nabi wafat. Gonol nang tulisannya tu nah. Man zara qabri wajabat lahu syafaati. Gonol banar tulisannya di atas tu nah. Di atas nang bujur kita, kalau kita handak masuk ke mana? Ka Raudhah tah. Nah, itu melihat kita situ nang tulisannya. Man zara qabri wajabat lahu syafaati nang. Barang siapa ziarah kuburku, wajib baginya syafaatku, ya. Nah, itu tulisannya. Ha? Nah, itu. Alhamdulillah. Ha? Nah, kada tulak, ya kan? Ada lagi jar, apabila urang tak kawa tulak, anu ka Madinah ziarah 5 tahun, inya sugih aja kada ka sana, faqad jafani jar Nabi, au kama qal. Itu urang ranggang lawan unda jar Nabi. Jadi artinya Nabi kan menyuruhakan lamun urang kawa manyarah 5 tahun tah sakali-kali maelangi sidin ziarah tah. Ziarah kalo tah. Ha? Tak ada aja urang nang ka Madinah itu sembahyang banar aja. Unda niat ka Madinah handak sembahyang aja empat waktu, kada handak ziarah, kada mau ziarah. Mengaku Islam, ziarah kada mau. Sedangkan urang ziarah, syafaat Nabi dapat. Dapat. Ruginya, saapa ada satumatnya, niat banar aja ditambahi, unda handak sembahyang dan ziarah, atau ziarah dan sembahyang. Hukumnya ziarah itu, nah, adalah satu kaul wajib, satu kaul sunat. Jadi lamun kita tajarah-jarah jua, baik maambil nang wajib, jadi pahalanya kan gonol. Nah, ini. Ini kalau mulai 80 tulak haji, ziarah ka kubur Nabi, 80, wah ini 85, berapa sudah tah? Ampat. 86 pas lima. Mun kawa tulak jua lah. Ziarah. Pak. Kalau pina payu nang balum bakusuk. Tahu kan nang balum bakusuk? Hah? Nah, nah, nang balum lima pajar. Nah, itu pang sudah berdoa lawan Tuhan. Inya nang kawa jua kalau disuruh, nang kada kawa pada berdoa ya tadi dulu. Waliman zarahu sallallahu alaihi wasallam ba'da mauti, dan urang nang ziarah ka kubur Nabi sasudah wafat Nabi. Man zara qabri wajabat lahu syafaati, itu hadis tah. Ha? Ambil aku dapat ini pinggirnya. Hadis man zara qabri wajabat lahu syafaati, ya. Ajarannya Syekh Haji Muhammad Sa'lani jar. Nah, man zara qabri wajabat lahu syafaati. Itu zara sallallahu alaihi wasallam ba'da mauti. Waliman ajabal muadzina. Nah, nang, lamun kita kada kawa jarah ka Nabi situ, handak dapat syafaat sidin jua. Pabila urang bang tadi jawab, ini masih ada lagi terdengar. Urang bang inya bepender. Jadi kalau urang bang tu kita jawab, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Kita jangan bepender lagi, jawab, "Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar." Jawab. Jangan kita nang bapender aja kalau urang sudah habang itu. Baudu pun stop dulu. Nah, ini. Babinian kalalakian kah? Ini masih aja lagi kita tadangar-dangar di langgar-langgar itu. Jadi ini diingatakan, kalau urang bang tu jangan bapender lagi. Jawab sasudah inya mambaca. Lah, itu supaya diparhatiakan. Kalau urang manjawab urang bang, wajib dapat syafaat Nabi. Napa? Kada usah nang 300, nah, 3 juta 200 berapa, kada usah. Kawa am lima kali apabila urang bang, nah, kan jawab jua sorang, ya kah? Dapat syafaat jua. Nah. Nah, apalagi wada'a, imbah sudah tuntung menjawab urang bang, lalu wada'a, berdoa untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam bil wasilah. Nah, ya kalah. Imbah sudah nang la ilaha illallah, ujar Bilal. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma, nah, ini doa nang ini nah. Rabba hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah, ati sayyidana Muhammadan al wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajatal aliyatar rafi'ah, wab'athul maqamal mahmud alladhi wa'adtahu ya arhamar rahimin. Urang nang membaca doa nitu limbah tuntung menyahut urang bang, dapat jua. Jadi lamun menyahut bangnya aja, doanya nitu tadi kada, luput. Doanya aja dibaca, menyahut kada, lepas. Jadi limbah menyahut lawan doanya ini sudah di apa namanya, diuyuakan oleh imam noh, di muka mic lagi. Allahu Akbar.